Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai k'ai laˬ laˬ, suhˍ ha pa poˬ k'ai hpawˇ chehˇ-oˬ leh, shawˉ teˇ awˬ pa k'o hiˉ awˬ pa hk'aw loꞈ-e ve, ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ chi awˇ ha pa leh ngaˇ ha pa ceh tiˉ cawˬ la k'oˆ ma, 2025 hk'awꞈ chi k'awꞈ peuˬ la tuˬ le. K'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui caˇ leh maˆ ve kanˉ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ nyi te ce, kanˉ chi awˬ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ law ngaˬ hui g'a te tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, kanˉ chi maˇ awˬ chi awˇ ha pa ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ca hpoˆ chehˇ la k'oˆ ma. Cuˇ caˬ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ le. Leh chi hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ leh ngaˬ hui cuˇ caˬ saˍ laˍ kaꞈ yawˇ bon k'aˇ shiˉ k'aˇ te laˬ ve 25 hk'awꞈ biˇ ve kaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ leh ngaˬ hui caˇ leh maˆ kaꞈ cuˇ caˬ G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo 35 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ le. December ha pa oˇ ve awˬ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˆ pawehˇ hk'a dehꞈ te ca dawˇ nyi laˇ k'o, bawˇ shiˍ hpawˇ ca k'oˆ lo triple le, k'ai ve naˉ, hk'e k'o uiˍ jaˇ ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ law taˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh leh nyiˇ laˍsaˍvaˍ ve liꞈ, jawˇmawˇ Yawˇshaˆ bon yehˬ htaꞈ gu te ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui kanˉ chi ma ma leuˉ taˍ ve chi ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui henˇ shiˍ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh kanˉ chi beuˆ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon le. Hk'a geh henˇ shiˍ tcuh gaˇ. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na shiˍ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Pa G'uiˬsha, nawˬ ve htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ la leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha mehˆ shiˍ hpaw la, ngaˬ hui yaꞈ nyi nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Kaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ yuˬ yehˇ g'a tuˬ, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui hk'a te ve nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Jawˇmawˇ Yawˇshaˆ bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te ve leh, nyiˇ laˍsaˍvaˍ ka naˉ 24 chi a, jawˇmawˇ Yawˇshaˆ bon yehˬ htaꞈ gu te ve le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ka muiˬ liꞈ ngaˬ hui k'a k'ai a bon yehˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve, hk'e te hkawˇ yehˬ kaꞈ bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve le. Bon yehˬ k'oˆ chi a yehˉ uiˍ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, saˍ leuˉ leh Liꞈ hpu awˬ piˍ, Yuˇdaꞈ chaw ve mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ bon yehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yehˉ uiˍ jaˇ. A htoꞈ ma te leh a yehˉ uiˍ ve leh ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ k'oꞈ e leh k'awꞈ dawˇ nyi le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te ve 400 hk'awꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve le. 400 hk'awꞈ hk'e te G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la ve, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ 13 hk'aw bvuhꞈ keu taˍ ve le. Yawˇ hui tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ, 40 haˉ hk'awꞈ chehˇ taˍ ve. Hk'e te leh G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ aˉ po k'o bon yehˬ te tcuh ve, aˉ po k'o bon yehˬ chi a, G'uiˬsha leh chaw yaˇ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te, G'uiˬsha leh chaw yaˇ, G'uiˬsha geh, G'uiˬsha chaw yaˇ geh laˬ leh chaw yaˇ htu piˇ ve awˬ te, chaw yaˇ G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ htaˇ ka muiˬ liꞈ hkawˇ ngaˬ hui ka k'ai hk'a shuˍ shuˍ awˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ po k'o bon yehˬ 40 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo leh tawˆ k'ai ve liꞈ 30 hk'awꞈ k'oˆ a ve le. Moˉseˍ k'oˆ a ve le, hawˉ hk'aˆ a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ na taˆ e chaw awˬ hk'aˉ g'a keu ve le. Ngaiˬ ngaiˬ k'oˆ la ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o, hpu taˇ g'a keu ve. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ hpu taˇ keu ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ law mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aˉ teh a law mehˍ le. G'uiˬsha ve bon yehˬ, aˉ po k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaꞈ caˉ daꞈ ve chi awˬ hpu taˇ chi kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ cawˬ laˬ ve. Chi teˇ Moˉseˍ ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshuˆ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve. Yawˇshuˆ chi ngaˬ hui shiˍ hk'e le le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh yuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ca bawˆ yuˬ ca uˉ peunˍ tcuh ve, yawˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ teˇ hkanˇ bawˆ taˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw bawˆ yuˬ uˉ peunˍ yuˬ leh, Yawˇshuˆ ve awˬ co-e htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw uˉ peunˍ g'a ve. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 chaw ceuˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve, chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Yawˇsuˆ ve liꞈ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ shu ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ hk'e le jawˇmawˇ cawˬ gaˇ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha geh jawˇmawˇ lawˬ yuˬ ve, yawˇ hui ve awˬ lawˉ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve le, Sawˉluꞈ tehꞈ meh ve, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la shiˍ g'uˇ suhˍ le, BC 1050 hk'awꞈ te leh 1010 hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ Sawˉluꞈ le yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ uˉ peunˍ ve, Sawˉluꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Daˍviˆ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la shiˍ htaˇ 1010 te leh 970 hk'awꞈ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ 12 chaw ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve, Jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha bon yehˬ te tuˬ nyi ma cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a loˍ maˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ bon yehˬ te tcuh ve a hkaw anˬ maˇ piˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ hkunˉ hawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'awꞈ taˆ la leh, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ bon yehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ k'awꞈ te ve, jawˇmawˇ chi shehˆ g'aˇ ceh teˇ mehˍ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 chaw ceuˬ g'a uˉ peunˍ taˉ ve, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ taˆ la leh G'uiˬsha htaꞈ bon yehˬ te piˇ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 hk'aw bvuhꞈ keu taˍ ve le. Yawˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ te leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ te leh, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve te taˍ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ, maˇ maw maw yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htaꞈ pa taw leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ ca heuˆ htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ keu taˍ ve le, awˬ miˇ ma ceh teˇ kaꞈ 700 g'aˇ cawˬ ve, awˬ miˇ ma i ceh teˇ kaꞈ 300 g'aˇ, paw daꞈ ve chaw 1000 g'aˇ. Chi ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ cawˬ yawˇ ve nyi ma cawˬ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇmiˬ cawˬ nyiˇ piˆ te tzuhꞈ suhˍ piˇ ve le. 1 Jawˇmawˇ ve liꞈ ka naˉ 11 hk'aw k'oˆ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw, awˬ na ve mvuhˇmiˬ k'o ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve le, 10 chaw ceuˬ cawˬ ve, awˬ hawˉ hpawˇ ve k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ tehꞈ kuˬ ve nyiˇ chaw ceuˬ cawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ hawˉ hpawˇ ve paw la ve le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve le, chi ve htaꞈ laˬ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi Yawˇshaˆ ve jawˇmawˇ ve awˬ co-e htaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la shiˍ htaˇ 835 hk'awꞈ htaˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve, chi ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw, bon yehˬ lonˉ Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ te taˍ ve cawˬ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw, yawˇ taˆ la ve teˇ nyi htaˇ, yawˇ bon yehˬ k'awꞈ gu te ve, aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ bon yehˬ g'a gu te ve le. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chaw nyiˇ hkoˇ pehˍ ve awˬ na k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hawˉ k'o Yuˇdaꞈ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ taˆ la leh uˉ peunˍ ve cawˬ k'oˆ ma. Daꞈ ve jawˇmawˇ kaꞈ cawˬ, maˇ daꞈ ve jawˇmawˇ kaꞈ cawˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve jawˇmawˇ kaꞈ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve jawˇmawˇ ma Aˍtaˍriˆ jawˇmawˇ ma teˇ g'aˇ maˇ daꞈ ve jawˇmawˇ, maˇ daꞈ ve k'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve k'oˆ gaˇ ve le. Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ uˉ k'oˍ peu ve, oˇ hk'e te ve teˇ htaˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve le. Bon yehˬ hk'aw hpu hkeu shiˉ hkeu daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha te teh piˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha geh ca tuˉ taˇ piˇ k'o, Baˍlaˆ g'uiˬsha bon yehˬ hk'aw ca teh ve, bon yehˬ kaꞈ te luˬ te paˆ ve, chi ve htaꞈ pa taw jawˇmawˇ Yawˇshaˆ chi yawˇ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi mawˬ leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui g'aw k'ai ve chi, yawˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ gu te tuˬ nyi ma cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw awˬ lawn lonˉ ma teh gaˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ beuˆ k'ai ve, yawˇ hk'aˬ hk'e te leh beuˆ k'ai ve le. Jawˇmawˇ Yawˇshaˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ tcuh gaˇ. Awˬ lawn teˇ maˬ G'uiˬsha chaw, ngaˬ teh ve chaw sehˆ awˬ le. Awˬ lawn teˇ awˬ chaw, awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ beuˆ k'ai ve, nyiˇ awˬ teˇ awˬ chaw, awˬ shinˉ tanˇ paˍ, awˬ te tehꞈ k'o awˬ moˍ yaˇ k'oˆ gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh bon ca lawˬ la chaw awˬ moˍ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ cawˬ hk'e te leh, awˬ shinˉ k'o hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ leh, chi htaꞈ pa taw awˬ shinˉ tanˇ paˍ k'o haꞈ yehˇ le. Shehˆ awˬ teˇ awˬ chi awˬ ceˬ te paˍ, G'uiˬsha chi shehˆ awˬ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ beuˆ k'ai ve htaꞈ, Yawˇshaˆ ve, yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh nyi mawˬ ve le. Chi hk'e te leh ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ k'ai awˬ lawˉ te awˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ G'uiˬsha ve kanˉ beuˆ k'ai g'a tuˬ cawˬ awˬ lawˉ teˇ maˬ cawˬ g'a dawˇ cheˆ ve nyi ma, dawˇ cheˆ ve nyi ma g'a cawˬ ve k'oˆ ma. Nyiˇ Laˍsaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 24 ehˉ 4 hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Jawˇmawˇ Yawˇshaˆ cawˬ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshaˆ lehˬ bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ dawˇ cheˆ ve yoˬ k'oˆ le. Dawˇ cheˆ ve chi teˇ maˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ sheh k'ai paˍ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ, dawˇ cheˆ ve chi Htaiˇ hkawˇ k'oˆ le k'o, ตั้งใจ le. Dawˇ cheˆ ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ uˉ nawˬ nehˆ ceh tiˉ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ma, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ caˉ daꞈ ve, dawˇ hk'aˇ kaꞈ caˉ daꞈ ve, nyi ma kaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh dawˇ cheˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, dawˇ cheˆ ve chi Htaiˇ hkawˇ k'o ตั้งใจ le. Hk'e zuhꞈ te leh hk'e te teh ve naˉ, nyi ma yuˬ leh hk'e te teh ve naˉ, hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ k'ai tuˬ, g'uiˬ baˇ mvuhˇ haw laˬ kaꞈ hk'a dehꞈ zuhꞈ te huˉ chehˇ g'a tuˬ ve, awˬ lawn k'o yawˇ g'a k'awꞈ caˉ te k'ai g'a tuˬ ve kanˉ chaw, sha ve kanˉ maˇ heˆ, ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ shu nawˬ hk'awˇ na ve maˇ heˆ teˇ g'aˇ le le. Chi htaꞈ pa taw awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, nawˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ shu nawˬ hk'awˇ na tuˬ teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ le le na ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw awˬ hoˉ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ dawˇ cheˆ ve nyi ma g'a cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve dawˇ cheˆ ve laˇ k'o, g'a zuhꞈ g'a te k'ai ve, hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ k'ai tuˬ le. Chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw dawˇ cheˆ ve nyi ma le a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ hoˉ hpehꞈ teˇ g'aˇ chi ve ngaˬ hui kuˉ hteˇ awˬ chehˇ ve yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ yehˬ le, ba yoˬ k'oˆ le chi ve, mvuh chi hiˉ htaiˍ, hiˉ chi hiˉ htaiˍ mvuh k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ chaw, miˬ kuˬ hk'aw duˇ yaꞈ ve chaw, 21 htaiˍ cawˬ lo ceˇ k'oˆ ve, hiˉ chi hiˉ htaiˍ chaw huˉ yehˬ chehˇ g'a tuˬ, miˬ hiˆ kaꞈ maˇ paiˍ k'ai g'a tuˬ chaw, miˬ kuˬ hk'aw ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ chaw 21 htaiˍ hk'e cawˬ lo ceˇ k'oˆ ve, shu duˇ naˉ ve le. Chi yoˬ dawˇ cheˆ ve ceˇ, chi hk'e g'a hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ sheh k'ai paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ le, yehˬ shehˍ ma maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ htaiˍ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hoˉ hpehꞈ chehˇ ve cawˬ ve chi htaꞈ pa taw, dawˇ cheˆ ve nyi ma a yeˇ uiˍ jaˇ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ shu yawˇ Baˍbuˍlonˍ chaw hpehꞈ k'ai leh yawˇ dawˇ cheˆ ve leh yawˇ awˬ to maˇ chaꞈ chiˆ tuˬ, G'uiˬsha awˬ pon chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ yawˇ dawˇ cheˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yoˬ. K'oˆ kaˇ k'o yawˇ dawˇ cheˆ a cawˬ yawˇ shiˍ a k'oˆ ma. Awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ g'aꞈ la tuˬ le. Yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ jawˇmawˇ dawˇ hk'e le maˇ daꞈ la k'o, suh ve g'a hk'aˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ k'awˆ, yawˇ dawˇ cheˆ ve, chi hk'e k'oˆ chehˇ leh dawˇ cheˆ ve nyi ma, dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo lehˬ shu maˇ g'a te laˇ kaꞈ maˇ hpehˇ baˬ. Dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo lehˬ shu maˇ g'aꞈ te laˇ kaꞈ maˇ hpehˇ baˬ k'oˆ ma. Awˬ hoˉ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ chi teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui te tcuh laˇ tehꞈ dawˇ laˇ k'o, dawˇ cheˆ leh te k'ai laˇ k'o, shu maˇ g'aꞈ te laˇ kaꞈ maˇ hpehˇ baˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve lehˬ, jawˇmawˇ chi taˆ la leh, Leˍviˆ chaw, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chaw k'ai leh, hpu taˇ ca shaw, shaw leh hpu taˇ yuˬ k'oꞈ la k'oˆ piˇ a ve, Leˍviˆ chaw hiˆ hiˆ naˇ naˇ kaꞈ maˇ te. Yaꞈ nyi k'oˆ piˇ a ve le, shawˉ pawˍ maˇ te ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Shawˉ teˇ shiˉ maˇ te ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Shawˉ teˇ ha pa maˇ te ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Nehˉ hk'awꞈ maˇ te ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Laiˉ hk'awꞈ hk'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ma, Leˍviˆ chaw maˇ te ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ maˇ hpehˇ baˬ, yawˇ dawˇ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ maˇ te k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yawˇ kanˉ hk'aˇ k'awꞈ gu ve ce, yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Ka naˉ e hk'aw k'oˆ ve ce, yawˇ taˇ kuˬ teˇ maˬ k'awꞈ te ve, Taˇ kuˬ oˇ chi bon yehˬ g'uˇ suhˍ teh ve, hk'e shu bon yehˬ laˬ k'o, bon ca lawˬ la k'o, G'uiˬsha geh laˬ k'o, G'uiˬsha geh ca tuˉ taˇ la k'o, taˇ kuˬ hk'aw hpu taˇ keu hpu keu k'o, hpu oˇ ve yuˬ leh bon yehˬ k'awꞈ gu te ve. Chi ngaˬ hui nyi mawˬ le, G'uiˬsha chi yawˇ ve kanˉ buiˆ k'ai g'a tuˬ chi awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ cuˇ ve. Hk'aˬ hk'e le awˬ hoˉ awˬ naˬ le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a hk'a dawˇ cheˆ leh G'uiˬsha te tuˬ, bon yehˬ htaꞈ te tuˬ, yaꞈ nyi ve bon yehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ chi teˇ yehˬ taˇ dawˇ, ceh tiˉ taˇ dawˇ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi bon yehˬ chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ yehˬ chi teˇ yehˬ te paˆ tuˬ leh shehˆ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ to la tuˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ k'oˆ gaˇ ve bon yehˬ. Hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hk'a yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yuˬ chi bon yehˬ. Bon yehˬ chi chi yaꞈ nyi chi ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ chi ve teˇ g'uiˬ te tuˬ gu awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ chi hpu shi aꞈ caˉ daꞈ deˇ deˇ. Chi htaꞈ pa taw awˬ hoˉ awˬ naˬ chi g'a dawˇ cheˆ ve nyi ma bon yehˬ chi teˇ g'uiˬ te tuˬ leh, chi teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ bvuhˆ k'ai ve leh, nyiˇ awˬ teˇ awˬ chi awˬ shiˉ tanˇ paˍ k'oˆ leh, hpu tanˇ tanˇ paˍ yoˬ naˉ, awˬ shiˉ tanˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e g'a cawˬ le k'o, ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw tanˇ ve, jawˇmawˇ Yawˇshaˆ oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ le, Leˍviˆ chaw kanˉ maˇ te pa taw leh, maˇ heˆ leh Leˍviˆ chaw chi awˬ hpu tanˇ g'a kaꞈ bon yehˬ gu tuˬ awˬ pon maˇ te yehˇ le naˍ maˇ shiˍ. A shu yawˇ awˬ pon te yehˇ le naˍ maˇ shiˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ kaꞈ maˇ ha lehˬ k'oˆ ma, hpu tanˇ maˇ tanˇ gaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Yawˇshaˆ chi awˬ taˇ kuˬ bon yehˬ g'uˇ suhˍ te teh leh, hpu tanˇ a shu G'uiˬsha tanˇ gaˇ bon yehˬ gu tuˬ tanˇ gaˇ k'o, oˇ teˇ hk'aˇ ca tanˇ hpehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ kaꞈ nyi ma cawˇ leh k'oˆ a ve le. Ka neˉ teˇ chi hk'aw k'oˆ a ve, nyi ma cawˇ leh taˇ kuˬ oˇ ve hk'aw hpu tanˇ ca keu la ve yoˬ k'oˆ a le. Chi ha lehˬ ha k'a tanˇ ve k'oˆ le. Ha lehˬ ha k'a tanˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui kaꞈ na g'a tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ paˍ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a k'oˆ ha lehˬ leh nyi ma sha ve le, dawˇ haˍ ve mehˆ. Chi teˇ g'uiˬ chi ngaˬ hui g'a kaˇ shiˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ na g'a tcuh gaˇ, ha lehˬ ha k'a tanˇ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ chi teˇ maˬ kaꞈ cawˬ a shuˍ law k'oˆ ma, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te tuˬ gu hehnˇ ve k'oˆ chehˇ k'oˆ ve. Chi kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve tcuhˉ kuiˬ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ k'o, jawˇmawˇ Yawˇshaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, nawˬ chi g'aꞈ te tuˬ chi g'a gu hehnˇ ve k'oˆ chehˇ law k'oˆ ve, na nyi hk'awˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Ha lehˬ ha k'a tanˇ ve chaw k'o le, a maˇ te leh teˇ hkui teˇ hkui hpu tanˇ shaw leh, a maˇ te teˇ hkui teˇ hkui hpu tanˇ g'awˇ ve, chi hk'e maˇ k'oˆ chehˇ ve. Ha lehˬ ha k'a tanˇ ve chaw cawˬ hk'aˬ hk'e te tawˆ la g'a gu hehnˇ naˉ chi ga piˇ tuˬ, kanˉ hpehꞈ g'a tuˬ, chi ve leh chi tcuhˉ kuiˬ chi ha lehˬ ha k'a tanˇ ve chi teˇ maˬ kaꞈ, chi ve yoˬ. Chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hui chi teˇ maˬ cawˬ ve, jawˇmawˇ Yawˇshaˆ yawˇ chi hk'e te te taˇ kuˬ te teh pa k'o, yawˇ hui g'aꞈ te tuˬ gu hehnˇ taˍ ve, hk'e te leh yawˇ hui G'uiˬsha, a maˇ te leh ha lehˬ ha k'a hk'aw g'a tanˇ ve k'oˆ lo k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve hpu aꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve aꞈ nyi ma heuˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve chi, nawˬ ve hpu shi hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ k'o, nawˬ ve nyi ma oˇ teˇ hk'aˇ cawˬ a ve k'oˆ a ve le. Chi htaꞈ pa taw, tanˇ ve teˇ hk'aˇ chi G'uiˬsha htaꞈ nyi ma piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui aꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ma. Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 21 hk'aw k'oˆ a ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve. Hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi laˇ k'o, G'uiˬsha chi shiˍ a law k'oˆ ma, nawˬ ve nyi ma hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ ve. G'uiˬsha chi hpu tanˇ heuˆ gaˇ ve law, nawˬ ve nyi ma heuˆ gaˇ ve law. Hk'e shaˉ teꞈ te tuˬ loˍ mehˍ le. Ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu teˇ taw cawˬ le, nawˬ shiˍ maˇ k'o g'a maˇ ve, shiˍ i k'o g'a i k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi nawˬ ve hpu heuˆ gaˇ mehˍ, nawˬ ve nyi ma heuˆ gaˇ law mehˍ. Nawˬ hk'aˬ naˉ naꞈ shiˍ maˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve nyi ma chi G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ piˇ k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hk'aw chehˇ a laˇ tanˇ ve le. Tanˇ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ nyi ma. Chi htaꞈ pa taw ha lehˬ ha k'a hk'aw tanˇ k'oˆ ve le. Chi ve G'uiˬsha awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ cuˇ leh beuˆ k'ai ve chi teˇ maˇ heˆ. Hpu taˇ, shiˉ taˇ, taˇ paˍ, bon lawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ beuˆ k'ai ve le. K'o ngaˬ hui hpu taˇ taˇ paˍ hk'aˬ hk'e nyi ma g'a cawˬ k'o, ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw lo g'a taˇ ve leh, g'a gu hehnˇ taˍ ve k'oˆ ve, cuˇ caˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ yawˇ hui loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ leh, yawˇ hui kanˉ hk'aˇ gu teh taˍ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te k'ai g'a tuˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh bon ca lawˬ la ve chaw ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ kaꞈ cawˬ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yonˍ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cuˇ caˍ cawˬ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ve cuˇ caˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ hui ve loˍ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'aˬ teˇ kaꞈ hk'aˬ teˇ te awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve chehˇ ve law k'o, oˇ ve teˇ cuˇ caˍ kaꞈ yawˇ hui hpu taˇ loˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve k'o, nawˬ hui kaꞈ g'a gu hehnˇ taˍ cawˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ ve, chaw caˇ leh maˆ geh ca lawˬ la leh caˇ leh maˆ ceh tiˉ tanˇ keu ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha ve a loˍ chi a shu yawˇ ve cuˇ caˍ, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve bon yehˬ hk'aw awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ tuˬ ve oˇ ve teˇ maˬ mawˬ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ hoˉ awˬ naˬ leh awˬ shiˉ taˇ paˍ htaꞈ cuˇ leh beuˆ k'ai ve leh yawˇ ve kanˉ awˬ leh meuˇ teˇ awˬ chi awˬ ceˬ te paˍ, G'uiˬsha awˬ ceˬ te paˍ, awˬ ceˬ te paˍ chi a yehˉ uiˍ a ma leh ca k'oˆ la k'o, awˬ ceˬ te paˍ chi ngaˬ ngaˬ k'oˆ la k'o, hpu taˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yuˬ yehˇ paˍ k'oˆ ve, chi ve a yehˉ uiˍ a. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a cawˬ le k'oˆ k'o, htiˇ cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ g'a hpehꞈ ve le. Htiˇ cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ geh g'aw hpehꞈ laˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn. Teˇ nyiˇ shehˆ, bon yehˬ Bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu ve kanˉ peuˬ ve teˇ yanˇ, cawˬ taˍ sheˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ yawˇ hui jawˇmawˇ leh yawˇ yaꞈ daˆ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, chi ve chi yawˇ hui hpu yuˬ leh bon yehˬ gu tuˬ, laꞈ shaˉ maˉ te paˍ teˇ g'uiˬ, laꞈ meuˇ te paˍ teˇ meuˬ, ca liˉ paˍ teˇ g'uiˬ htaꞈ piˇ ve k'oˆ ma bon yehˬ gu tuˬ. Ke te leh oˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ hpu yuˬ leh bon yehˬ gu ve, bon yehˬ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh dawˇ hk'e leh k'oˆ hk'e leh te peuˬ te biˇ peuˬ, hpu oˇ ve k'awꞈ leuˉ leh, hpu oˇ ve yuˬ leh jawˇmawˇ Yawˇshaˆ leh paw hkuˇ yawˇ yaꞈ daˆ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ chehˇ k'oˆ ma. Chi hk'e le ve chaw chi yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co-e chaw hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve le. Hpu maˇ yehˇ puiˉ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, kaˍ ve chaw k'oˆ ve le. A maˇ te shu nawˬ hpu piˇ laˇ maˇ te hk'a peu-eˬ maˇ te yehˇ ve le. A nawˬ teˇ g'aˇ chi ciˉ kaꞈ maˇ laˆ. Yaꞈ nyi awˬ co-e ve chaw ngaˬ hui chi hk'e tawˇ hkawˇ chi hk'e te yehˇ maˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chaw chi teˇ g'uiˬ htaꞈ htiˇ cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ k'oˆ ve le. Htiˇ cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ. Hk'e awˬ ceˬ paˍ k'oˆ ve htiˇ cawˇ ve nyi ma cawˬ g'a na g'a tuˬ loˍ ve, htiˇ cawˇ ve nyi ma cawˬ yonˍ ve, k'aꞈ k'oˆ ve le, yonˍ g'a ve, htiˇ cawˇ ve, zuhꞈ-e te k'ai ve, k'oˆ kaˇ k'o, chaw chi hk'e leh cawˬ yawˇ aꞈ piˇ k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Leh Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ k'oˆ a ce leh, chaw chi teˇ g'uiˬ te-a ve kanˉ cawˬ, caˇ laˇ chaˍ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ loˍ ce k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e le, maˇ hpehꞈ mehˍ. Chaˍ nyi paˍ g'a cawˬ ve mehˍ. Hk'e te leh, chaˍ nyi paˍ g'a k'awꞈ leuˆ tawˆ la le. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh cawˬ a law. Chaˍ nyi paˍ g'a cawˬ ve, chi awˬ maˇ daꞈ k'oˆ mehˍ le, daꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ, chaˍ nyi paˍ chi a shu le yawˇ hui chi, a shu yawˇ awˬ to k'oˆ ma yawˇ hui chaˍ nyi chehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le. Hteˇ cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ chi oˇ hk'e le g'a cawˬ k'o nyi ma shu ca chaˍ la nyi tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ la k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi chaw chi teˇ g'uiˬ chehˇ la, chaˍ nyi paˍ chi awˬ kanˉ ce ve k'oˆ ma, kanˉ te tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui te-a ve chi k'oˆ kuiˬ cawˇ ve chaˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve k'oˆ ma chi hteˇ cawˇ ve awˬ ceˬ k'oˆ le, oˇ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve. Chi kanˉ te paˍ k'o, awˬ hoˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ hteˇ jaˇ leh, yawˇ hui te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi tuˬ maˇ loˍ k'oˆ a ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve le. A ma te leh yawˇ hui oˇ hk'e te g'a ve le. Yawˇ hui oˇ hk'e te g'a k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a ve laˇ. Yaꞈ nyi chi ngaˬ hui chi G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a leh, ngaˬ hui chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te te tawˆ la le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ mawˬ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi leh k'o, nawˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ shaˍ maˇ k'o, nawˬ chi yaˇ ehˉ shaˍ hpehꞈ chehˇ shiˍ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve, chaw mawˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh maˇ jaˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chaˍ nyi tuˬ le nyi ma hk'aw dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma k'oˆ le. Liꞈ hpu hk'aw Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ 20 ehˉ 27 hk'aw k'oˆ a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui hpanˍ ve teˇ nyi htaˇ kaꞈ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to hk'aw lo ca faˉ taˍ maˇ g'a. Htaiˇ ve k'o, dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ kawˆ faiˇ, aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'e leh leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ba laˇ, awˬ g'euˆ hpaw laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, chaw chi teˇ g'uiˬ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te leh chaˍ nyi paˍ maˇ loˍ ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha ve dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma kanˉ te tcuh ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ve teˇ maˬ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui ngaˬ ngaˬ k'oˆ la k'o le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'uiˬ naˉ te ve, yawˇ awˬ to kaꞈ shiˍ a k'oˆ ma, yawˇ te tehꞈ maˇ cawˇ tehꞈ shiˍ a ve, maˇ shiˍ a maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma chi yawˇ htaꞈ joˆ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ haꞈ yuˬ, yawˇ maˇ na yuˬ ve ceh. Chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui ve pa haˉ lo, chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a yaꞈ la leh laꞈ k'a hk'oˆ lo g'a hk'aˬ suh ve ngaˬ hui awˬ ta. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a yonˍ ve chaw chi, venˇbaˆ hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˇ leh yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw chi, yawˇ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma chi kanˉ k'awꞈ te tcuh laˇ g'a ve. Chi chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le. Teˇ g'aˇ le le chi biˇ lawꞈ ve chaw maˇ heˆ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ loˍ naˉ le. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e te piˇ laˇ teh laˇ cawˬ, yawˇ kaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, na g'a ve chi teˇ maˇ heˆ. Yawˇ heuˆ gaˇ mawˬ gaˇ ve awˬ hk'aˇ suh peˬ pa la g'a tcuh gaˇ ve. Luˉkaꞈ liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve le, 16 hk'aw, 10, i ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yehˬ ve k'o, uiˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yehˬ ve, i ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve te ve k'o, uiˍ ve awˬ ceuˬ hk'aw kaꞈ hteˇ ve cawˇ hk'aw te ve. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi laiˉ kaꞈ laiˉ taw hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ chi teˇ g'uiˬ mawˬ gaˇ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ chi G'uiˬsha beuˆ k'ai tuˬ chi awˬ hoˉ htaꞈ cuˇ leh, awˬ shiˉ taˇ paˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ ceˬ paˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ leh biˇ la tuˬ chi cuˇ caˍ awˬ hk'aw k'oˆ ma, Hkriꞈ yaˇ hk'aw k'oˆ ma, awˬ lawn k'o, awˬ to chi teˇ to chi awˬ hkui hk'e le te hpehꞈ naˉ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ yoˬ le. Ngaˬ hui cuˇ caˍ saˍ laꞈ Liꞈ hpu kanˉ he ve kanˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve cuˇ caˍ saˍ laꞈ 25 hk'awꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ, leuˉ leh ngaˬ hui 35 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ k'awꞈ te tuˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chaw te k'ai g'a tuˬ chaw dawˇ chiˇ taˍ ve, dawˇ chiˇ taˍ ve nyi ma awˬ hoˉ awˬ naˬ ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Ha lehˬ ha k'a taˇ ve awˬ moˍ yaˇ awˬ shiˉ taˇ paˍ kaꞈ loˍ ve leh, awˬ ceˬ hteˇ cawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ g'aꞈ te paˍ kaꞈ loˍ ve, ngaˬ hui dawˇ cheˆ taˍ ve kanˉ hk'aˇ, ngaˬ hui gu teh taˍ ve chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ G'uiˬsha shehˆ awˬ chi htaꞈ cuˇ leh beuˆ k'ai ve mehˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ caˉ daꞈ ve le. 2 Laˍsaˍvaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 hk'aw k'oˆ ve le. Awˬ hoˉ htaꞈ cuˇ leh dawˇ cheˆ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hoˉ leh awˬ shinˉ tanˇ paˍ ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw lo tanˇ ve leh awˬ ceˬ te paˍ hteˇ cawˇ ve awˬ ceˬ te paˍ chi shehˆ awˬ yoˬ mehˬ. G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ beuˆ k'ai tuˬ le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Yawˇshaˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui caˇ leh maˆ cuˇ caˍ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ teh laˇ ve, leuˉ leh awˬ moˍ yaˇ nawˬ teh laˇ ve, kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le nawˬ g'awˬ yuˬ sheh laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh yuˬ yehˇ leh ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ caˍ awˬ chi htaꞈ k'awꞈ gu te leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ te g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ cawˬ maˇ jaˇ htawˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le nawˬ te k'ai g'a ve ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ nyi ma dawˇ cheˆ taˍ leh, chi teˇ hkui taˍ kaꞈ, chi teˇ hkui htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu heh taˍ tuˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ gu te tuˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ hu te tuˬ, hpu tanˇ tanˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ tanˇ leh, nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh, cuˇ caˍ awˬ chi teˇ maˬ uiˍ la mvuh la tuˬ leh, g'uˇ suhˍ k'awꞈ juˇ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo k'ai ve laˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon leuˉ leh ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ngaˬ hui g'a te ve teˇ ceuˬ le le nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh oˉ lo lawˬ leh, nawˬ geh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˍ.